Monotonía de una función. Definición. En matemática, se habla de funciones monótonas para referirse a las funciones que, o bien son decrecientes en todo su dominio, o bien son crecientes en todo su dominio. Funciones crecientes. Una función creciente f de x, es una función tal que al aumentar la variable independiente x, aumenta la variable dependiente y. Ejemplo de función creciente. Si miramos la tabla de valores, observamos que mientras más aumenta el valor de la variable independiente x, también aumenta el valor de y. Si miramos el gráfico, y seguimos la función de izquierda a derecha, vemos que la función sigue disminuyendo. Entonces esta función es creciente en el dominio desde infinito negativo a infinito positivo. Funciones decrecientes. Una función decreciente f de x, es una función tal que al aumentar la variable independiente x, disminuye la variable dependiente y. Ejemplo de función decreciente. Si miramos la tabla de valores, observamos que mientras más aumenta el valor de la variable independiente x, el valor de la variable dependiente y disminuye. Si miramos el gráfico, y seguimos la función de izquierda a derecha vemos que sigue disminuyendo. Entonces esta función es decreciente en el dominio desde infinito negativo a infinito positivo. Funciones crecientes decrecientes. Una función es creciente decreciente, tal que al aumentar la variable independiente x, aumenta la variable dependiente y en determinado punto empieza a disminuir. Ejemplo de función creciente y decreciente. Si miramos la tabla de valores, observamos que mientras más aumenta el valor de la variable independiente x, el valor de la variable dependiente y aumenta para luego disminuir. Si miramos el gráfico, y seguimos la función de izquierda a derecha, vemos que primero aumenta y luego disminuyendo. Entonces, esta función es creciente en el dominio desde infinito negativo a 0, y decreciente en el dominio desde 0 hasta infinito positivo.